Arestado ang 8 kalalakihan makalihis na maaktuhan kan otoridad na nagsasagibo nin iligal na pagsisira sa kadagatang sakop kan Barangay Carayat, Preto Diaz, Sorsogon pasado alas 11:21 nin aga kan nakaaging Martes, Agosto 13. Binisto ang mga suspitsyadong sinda alias Noli, 50 anyos, alias Robert 64 anyos, alias Waldo 56 anyos, alias Dario asin alias Nario na parehong 54 anyos, alias Gador 63 anyos, alias Fredo 70 anyos, asin si alias Sandro 32 anyos na parehong mga residentes kan Sorsogon. Basado sa inisyal na investigasyon kan Preto Diaz Municipal Police Station, mantang nagpapatrolyaan sa indang operatiba kaiban LGU Bantay Dagat para sa seaborne operation sa teritorial na kadagatan kan Banwaan, naaktuhan ang 8 suspetsyado na nagagamit nin lambat na may saradit na luho o an fine mesh net na pinagbabawal maray sa pagsisira urug patainian iligal, asin nakakadistroso sa mga saradit pang sira magin sa iba pang species sa kadagatan. Medyo disadvantage po pati po mga saradit na isda po nadadara po kayo ni. So day ng chance na magdarakula kay saradit pa nasasabay na kay ning fine mesh net. Pero kang fine mesh net may gamit sindang scaring device. Pinat out po ini ng mga carp na kulay puti na pahalaba tapos ina-attach po sa rope. And then kaya nagiging scaring device siya kasi nakalatag siya and then parang sinishake siya ng dalawang tao. Nakumpiskar sa mga suspitsyado ang sarong pidaso nin fine mesh net na may labang 20 meters. Sarong lubid na may labang 100 meters na pigagamit bilang pangbugaw sa mga sira. Duwang non-motorized bangka asin ang maniba-ibang dakop na sirang abuton sa 30 kilos na pigkakarkulong 5,000 pesos ang market value. Yes po, naiintindihan namin na ito po ay isang hanap buhay. Subalit po, kailangan po natin itama. Huwag nating isakripisyo ang ating kalikasan para lang po makapaghanap buhay. Meron pong mga legal na pamamaraan sa paghuli po ng isda at sana po ay maging aral po ito sa kanila. Sa presente pinaluwas na sa karsel ang mga suspitsyado. Asin ipinasa naman kan PNP ang kaso sa Municipal Agrarian Office kan LGU para sa administrative proceedings sa saindang pagbalgar sa Municipal Ordinance No. 2022-007-A o an illegal fishing. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.